Унта халиччен ниҫта та асӑнман историлле пулӑмсем ҫинчен ҫырнӑ. Сайра тӗл пулакан сӑнӳкерчӗксем пур. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн паттӑр ывӑлне, Совет Союзӗн икӗ хут геройне, Андриян Николаева летчик-космонавта мӗн тери хисеплени юратни ҫинчен те вуласа пӗлме пулать. Паян Чӑваш наци библиотекинче «Чувашия космическая Шоршелы» кӗнеке-альбом хӑтлавӗ иртрӗ. Вӑл тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ. 1962 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 11-15мӗшӗсенче «Восток» виҫҫӗ караппа хӑйӗн пӗрремӗш вӗҫевне тухнӑ. Тӗнчипе палӑрнӑ виҫҫӗмӗш летчик-космонавт Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ. Ахальтен мар ӑна чӑваш кӑйкӑрӗ теҫҫӗ. Летчик-космонавта халалласа тунӑ пархатарлӑ ӗҫсен шучӗ те ҫук. Ентешӗмӗре халалланӑ черетлӗ кӗнеке-альбом унӑн пурнӑҫӗ ҫинчен ҫӗнӗлле каласа кӑтартать. Кӗнеке сӑнӳкерчӗксемпе пуян. Ӑна алла тытсанах историе путатӑн. Чылай материал унччен маларах тухнӑ кӗнекесен страницисенче, интернет уҫлӑхӗнче те ҫук. Кун пек кӗнеке эпир основательно кӑларнӑ кӗнеке пӗрремӗш раз. Вӑл пирӗн музейри пӗтӗм предметсемпе, фотокарточкӑсемпе, документсемпе Андриян Григорьевичпа ҫыхӑннӑ материалсем. Вӗсем кӑна мар, пирӗнпе ӗҫленӗ май, материалсем пуҫтарнӑ май эпир тӗрлӗ ҫынсемпе, унӑн ҫывӑх юлташӗсемпе, пӗлекен ҫынсемпе тӗл пулса пӗлтӗмӗр чӑнах та питӗ нумай материалсем. Кӗнеке-альбомра СССР летчик-космонавчӗсем Андриян Николаев, Юрий Гагарин, Валентина Терешкова, Герман Титов, Алексей Леонов пирки ҫырнӑ хроникӑлла материалсемпе те паллашма пулать.